Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Jamaah yang dimuliakan Allah, marilah senantiasa kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-nikmat yang Allah telah berikan pada kita. Terlalu banyak nikmat Allah yang sudah kita terima. Tugas kita cuma satu saja, bersyukurlah. Bersyukurlah. Itu pun Allah janjikan kepada kita, di mana Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La in syakartum la azidannakum. Kalau engkau pandai bersyukur, kata Allah, nanti aku tambah nikmat itu. Mudah-mudahan kita termasuk hamba-hamba yang pandai mensyukuri nikmat Allah. Amin. Salawat dan salam tak lupa. Mari sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jamaah yang berbahagia, senantiasa kita berdoa pada Allah agar Allah berikan kita kesihatan, Allah hindarkan kita dari musibah yang sedang melanda sekarang ini, iaitu COVID-19. Semoga cepat berakhir di negeri kita ini. Jamaah yang berbahagia, kita masih membahas kitab terapi penyakit hati halaman 45, iaitu tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz bin Jabal radhiyallahu an. Di mana pada pertemuan yang lalu kita bahas hadis yang sama, iaitu tentang wasiat Rasulullah pada Muaz bin Jabal. Pertama, pesan Rasulullah pada Muaz, pertama, jangan berlaku syirik, sudah kita bahas. Yang kedua, jangan durhaka pada kedua orang tua. Nah, pesan beliau selanjutnya dalam hadis ini dikatakan apa? Janganlah sekali-kali engkau meninggalkan solat fardu dengan sengaja. Saya teringat sebuah hadis yang mengatakan, man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jahara. Barang siapa meninggalkan solat dengan sengaja, merasa tak bersalah lagi, merasa tak berdosa kalau dia tak solat, maka faqad sungguh kafara jahara, menjadi kafir yang nyata. Summa na'udzubillah. Dalam Al-Quran dijelaskan dalam surah An-Nisa, Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Diwajibkan solat itu kepada orang-orang yang beriman menurut waktu yang Allah sudah tentukan. Jamaah, mari kita sejenak membuat sebuah perbandingan ringan tentang solat. Betapa pentingnya solat dalam agama. Jamaah, kalau kita punya urusan, ada hal, atau kita katakanlah
ada masalah dengan buat satu report ke balai polis. Yang pertama pihak polis tanya apa? IC. IC please, tunjukkan IC. Kalau IC kita ada, insya-Allah semua jalan lancar. Kita nak buka akaun bank, buat duit, nak buka akaun bank. Bank tanya apa? IC dulu. IC ditanya dulu. Identity card. Kita masuk hospital pun IC ditanya. Nak ambil lesen pun IC ditanya. Hampir semua urusan dunia ini, nak minta kerja pun IC ditanya. Nak ambil duit di bank, IC ditanya. Hampir semua urusan dunia ini, yang pertama, di Singapura maksud saya, yang pertama ditanya IC. Kerana itu identity card, pengenalan diri. Bukti dia orang Singapura, warga negara Singapura, dia ada IC Singapura. Bayangkan, kalau ada orang Singapura tapi tak ada IC, macam mana? Semua urusan tak jalan. Bahkan dia bersalah dari segi undang-undang negara. Sama. Kalau di dunia urusannya, semua urusan di dunia ni IC ditanya kat Singapura. Tapi di akhirat bagaimana? Apa kata Nabi dalam sebuah hadisnya? Awalu yuhasabu abdun yaumal qiyamah salat. Iza saluhat saluhat sairu amaluhu wa iza fasadat fasadat sairu amaluhu. Yang pertama Allah tanya di akhirat solat. Kalau di dunia IC. Di akhirat solat. Kalau solatnya diterima, yang lain diterima. Kalau solatnya ditolak, yang lain ditolak. Ya, kita di dunia sekarang. Kalau ada IC, report diterima. Buka akaun bank, diterima. Report balai polis pun diterima. Masuk hospital diterima kerana ada IC. Tapi kalau tak ada IC macam mana? Sama. Di akhirat yang pertama ditanya nanti apa? Solat. Kalau solatnya diterima, yang lain, ibadah lain diterima. Kalau solatnya ditolak, maka ibadah yang lain pun ditolak. Kita yang mendirikan solat pun belum tentu Allah terima. Bagaimana orang yang tak solat, apa yang nak diterima? Jadi jangan pernah orang Islam, umat Muhammad SAW meninggalkan solat. Dalam firman Allah dalam surah Al-Fat 29, salah satu ciri atau identiti umat Muhammad apa? Salah satu identiti umat Muhammad apa? Tarahum ruk'an sujjada. Bahawa umat Muhammad itu tidak pernah meninggalkan rukuk dan sujud solat. Itu umat Muhammad. Kecuali perempuan lah, datang bulan. Kalau laki-laki datang apa? Datang gilanya lah. Tuh. Jadi, kalau kita di dunia atau di Singapura penting IC sebagai identity card. Kalau dalam agama, solat itu identity card kita. Bukti dia seorang Islam ada solat. Kalau ada orang Islam tidak solat, dia tinggalkan solat dengan sengaja, sama dengan duduk kat Singapura. Orang Singapura tak ada IC. Tuh. Pentingnya solat dalam agama. Kerana dia menentukan. Itu perbandingan pertama. Perbandingan yang kedua. Antara orang Islam dengan solat bagaikan handphone dengan SIM card. Kita punya handphone. Mahal harganya. Harga handphone kita $10,000. Mahal. Handphone tercanggih harga $10,000. Tapi kalau tak ada SIM card, pun tak boleh call, tak boleh nak telefon, tak boleh nak video call. Kenapa? Kerana handphone tak ada SIM card. Kita ada SIM card nombor bagus, tapi tak ada handphone, pun tak boleh call. Tak boleh nak buat apa. Nah, tujuan handphone ni apa? Untuk kita boleh komunikasi dengan seseorang yang jauh dari kita.
Supaya boleh komunikasi bagaimana? Ada handphone, ada SIM card. SIM card ada, handphone ada, disatukan. Masukkan, baru call. Jadi, sama. Dia orang Islam. Dia solat. Maka dia sedang berkomunikasi dengan Allah. Jadi, dan solat itu komunikasi dengan Allah. Tapi kalau ada orang Islam minta maaf, saya katakan sorry, minta maaf, very sorry, Bib. Kereta besar ada. Kereta mahal harga rumah mewah. Private, kondo pula lagi dah. Harta banyak, juta-juta dolar. Isteri cantik, anak pun bagus. Punya pangkat tinggi, rumah besar, kereta besar. Badan pun besar, rumah besar. Tapi dia tak solat. Maka dia sama dengan punya handphone tetapi tak ada SIM card. Ada handphone tapi tak ada SIM card. Ada orang rajin sedekah, rajin tolong orang, rajin hantar orang kenduri, hantar mayat, rajin buat baik, tapi tak solat, sama dengan punya SIM card tetapi tak punya handphone. Tak boleh nak buat apa. Na'udzubillah, semua na'udzubillah. Apa gunanya kereta mewah, rumah mewah, harta banyak melimpah, tapi dia tak solat? Artinya apa? Apa gunanya handphone tapi tak ada SIM card? Sebaliknya, apa gunanya sedekah kita? Buat baik kita kalau tak solat. Bukankah Nabi katakan tadi, awalu yuhasabu abdun yawmal qiyamah salat, iza saluhat sairu amalu, wa iza fasadat sairu amalu. Yang pertama Allah tanya di akhirat solat. Kalau solatnya diterima, yang lain diterima. Kalau solatnya ditolak, yang lain ditolak. Jemaah yang berbahagia. Jadi, no choice. Tidak ada alasan. Sekali lagi, tidak ada alasan untuk kita orang Islam tinggalkan solat. Ya, sekali lagi saya katakan kalau perempuan kita faham. Al-maklum bin al-faham. Laki-laki. Kalau perempuan al-maklum, laki-laki tinggalkan solat. Al-mal'un. Subhanallah. La hazi fil Islam liman tarku solat. Tidak ada bahagiannya dalam Islam kalau dia meninggalkan solat. Jemaah. Balik pada ayat tadi. 103 An-Nisa. Inna solata kanat alal mu'minin kitaban mawquta. Sesungguhnya solat itu diwajibkan pada orang yang beriman. Sekarang kita bertanya, kita beriman atau tidak? Oh, saya beriman. Solat. Maaf, kalau ada orang mengaku beriman tapi tidak mau sujud kepada perintah Allah, tidak mau solat, minta maaf. Iblis juga beriman kepada Allah. Saya ulang balik. Iblis pun beriman pada Allah. Sebab Iblis pernah mengatakan, ana khairu minhu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kau ciptakan aku dari api, Adam dari tanah. Ana khairu minhu. Aku lebih baik dari Adam. Iblis pun beriman kepada Allah. Iblis pun percaya kepada Allah. Tapi dia tidak sujud pada perintah Allah. Saya minta maaf. Very, very sorry, man. Kalau ada orang mengaku beriman tetapi tidak sujud kepada perintah Allah. Tidak solat. Ya, kualiti imannya sama dengan iblis. Ingat, jemaah yang berbahagia. Iblis tidak solat. Iblis tidak sujud pada perintah Allah. Sekali saja. Dia tidak sujud pada perintah Allah. Dia langgar perintah Allah. Dalam surga keluar kata Allah. Dikeluarkan Allah dari surga. Iblis sudah masuk surga, tidak
tunduk pada perintah Allah. Keluar. Kita ni, banyak saudara kita ni, belum lagi masih di luar surga kita. Sudah tak sujud. Mati nak masuk surga pula. Mana ada jalan, Bib. Sedangkan yang dalam surga itu iblis tak sujud kena keluar. Takkan kita yang di luar surga ni tak sujud nak masuk. Kita bukan kita ahli jawatan kuasa surga. Jadi sekali lagi, pesan Rasulullah pada Muaz, hakikatnya pada kita. Jangan tinggalkan solat fardu. Sekali lagi, jangan tinggalkan solat fardu. Kenapa? Karena itu identiti seorang Muslim. InsyaAllah, Allah tuntun kita, Allah bimbing kita menjadi seorang Muslim yang sejati. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kau mati, kata Allah, sebelum engkau menjadi seorang Muslim yang sejati. Muslim yang tidak meninggalkan solat, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.